Hello, loite ho, welcome back to another video. Tunin jong Night at the Museum ana sei u hite. Ipi hile hiche channel a dinga amasapen a napan ahile, like, share, subscribe ana bol in. Thusim chu sei pan tau hitin, lungset tah in achaina chan eina ngaipi teitei uvin. A movie kipat pat in Lewis kiti pasal khat akimun ahi. Ama hi ahinkho sunga vangphatna kipana mong mong neilou khat, atoh atham neocha mi vangse tah khat chu ahi. Ama hin chapa khat anei in ahi. Achapa hi school che le ile sesa joulou phat chun, nikhat hi ajiluinu koma agache tai. Amani hi ana kicheng lhon a, insung hahsat jeh a ana kikhen kha lhon ahin. Numeinu hin dongma khat ana nei tan ahi. Adongmapa min chu Don ahi. Hitichun amani jong amani dongmapa, dongmacha umchan chu aven in alaina lheh jengin, adongmapa hi mi hausa tah khat ahi jeh chun ama hung kile tan ahi. Achapa in apa koma chun, kei jong Don tabang chu kahi nom e hepa, kanu dongmapa tabang chu kahaosat nom e, atin ahile, apa chu emotional a chedoh tan, lunggim lheh jeng tai. Ajeh chu ama hi natoh lam ijakai holsim a hi vang neilou khat, abol atoh jouse a vang neilou mong mong khat chu ahitan ahi. Aman jong natoh ding hol pat laitah chun nikhat hi museum a natoh ding khat ana mu tan ahi. Ama jong vangse kisah vang chun hiche natoh hi amu phat chun hilai kon chu akipah tan ahi. Hitichun amai lhei selsel in jan simna duty apoh dingin akipan tan ahi. Hiche laiya manager pa chu nikhat hi kigel gel le nei le, mi thum lai lan poh sanga tin ana pum masa. Hiche lai muna museum natong mi thum ho chu amaho thum sanga dingin agasei tan ahi. Lewis bou hi natoh dinga chu hiche lai muna natong dinga chu apehdoh ahitai, ama jong hiche ho thum koma chun gachen ahile, hiche ho thum chun chabi long khat jong apen chule, hiche lai ipi ipi toh ding ham tin lekha jong chu khat ape tauvin ahi. Hitichun asei uvin, nilhah sim le light hi natha lou ding, chule hiche lai in a kona hi koimacha napotdoh sah lou ding ahi tin ahiltoh chet tauvin ahi. Hitichun amaho hil chai chai uchin lai kon chu apotdoh tauvin ahile, Lewis chun bhap ata thei pon alungdong kei jengin ahi. Hitichun lungdon vang chu atoh dinga lom chu atong tai. Hiche lai insung lentah chun Lewis jong achang kei a um pan tan ahi. Hitichun ama rep seidan hun nomtah in khalah tah in aum in ahile thil gin khat ana jo tan. Hitichun ama jong ki style tah khun agave tan ahi. Agave in ahile jou a Riney Shiro agu kium chu amu tapon ahi. Ama jong hitichun lungdong kei in, hitia avet vet laitah chun langkhat a ging khat aja in agache tan ahi. Hitia agachena chun Riney Shiro agu ngen cheng chu ana chet tan ahi. Hiche Riney Shiro agu ngen chang chun hiche golhangpa chu ana del in ahile, ama jam tin hung jam in ahi. Hitia ajam laitah chun chaichaina chang lhun ahile, Riney Shiro chun tha dinga adel hilouvin, kichep khompi dinga adel chu ana kihet tan ahi. Hitichun Lewis in jong hiche kasuhkhel hi lentah khat ana um tai ti chu ana kihet tan. Ajou a guard ho thum in lekha apeh chu sim ding atin ana sim pan tan ahi. Hitichun ama phong gangchel in sil thi nunga sai thogen tiu bang khun ana sim tan ahi. Hiche lekha a chun ajou a chabi kipe chu phaten kikoi in lang chule, nilhah sim le kot jouse chu nakha ding ahi tia kikoi ahi. Ahinla hiche chabi chu jong khat in vang gu thei ji e tin ahi. Ama jong gancha ho kivahna chun agachen ahile, hiche gancha ho kivahna hoa chun, hei gancha sese chu dimtah in ana um in, hero pa chu tha ding tin ana del tauvin ahi. Ama ana del nauva gate chu akhah gangchel in ahile, kino tah in open and close a abol in ahile, chabi chu akipoh lou kihet tan ahi. Hiche chabi chu akipoh lou het chu jong in ana guhpeh ahitai. Ama in jong koma chun chabi nimpin jong namse tia athum thum vang chun jun a thah den tho in, chabi momo chu ape tapon ahi. Ama jong chu jol jol in le chabi chu ahin pe tan. Ama jong ahin peh phat chun kot jouse chu akhat in ahung lhaidoh in ahile, hiche lai statue jouse chu aboncha chun ahing soh kei tan ahi. Hitia ahung hin pa chu ama kicha behseh in ajam in ahile, hiche lai ajamna chu Egypt mite neocha cha ho chu Lilliput ho dan chu ahing in khat le khat akidou gam tauvin ahi. Hitia akidou chun pasal pa chu akan uvin hitichun adon lou lou abol tauvin ahile, pasal pa chu akicha behseh jengin ahung jamdoh kit tan ahi. Hitichun amaho jong Lilliput ho chu natoh akipan uvin, hitichun aul le uvin ahi. Hiche laiya statue chet lah chu numei khat hin amu tan ahi. Hitia amu phat chu ama deicha lheh jengin ahi. Ahinla alon jui thei pon, hitichun ahung hung in ahile, mi chu aban neichan ana kihoupi, ana kihoupi le, oi, jong tabang jong mi tamtah hi amun ama jam tan ahi. Hitia ajam a um bui laitah chun mun khat a akingaiset laitah in, Lilliput ho chun chuho loi chupa keng chu ahin kan tauvin akailhu kit tauvin ahi. Hitia akailhuh laitah u chun ama chu suhkhah ding ahilouleh kaplih ding tin jong kap akap in ahile, mi khat ahung in golhangpa chu sakol a apuiyin ajampi tan ahi. Hitia ajampi chun pasal pan hiche ahung pa chun seina a chun, phat chomkhat peh a hiche lai muna hi Lilliput Gulliver ti ho Egypt mite hi ana kidou a, hichan a hi gal a um ahi. Ahinlah tua hi Hitia hi chat kiumdan ahitai. Hiche khanga chun Pharaoh lengpa kiti khat aum in, ama hin chulai a thil kikoi jouse hiche letoh tobang hiche kimeh a hi control ahin. Mi jong hi ban neicha hing ji ahi, hicha hung hing u hi jan kah kah le bou hing ji ahin. Sun hung hile kho hung vah le hiche chat lou ahitai. Hiam khat na jan kah a khovah kah a hicha mi apotdoh ahile ama potdoh doh pa chu uphu kisoh ding chat lou ding ahitai tin aseipeh soh kei tan ahi. Hia chulai museum a thil um ho hi achatvei nalou dinga mi akoi u ahi. Nang jong phatea nachin angai atin ahi. Hitichun laiya sakol chunga toupa chun ajou a pasalpa numei namunu chu trophy ana aven ahile, pasalpa jong hichepa hin chulai kamunu kha deichat ahi ti chu ahetan ahi. Ahin akhatpa jong ima lo thei pon ahi. Hitichun aum laitah u chun guard lui ho tehse ho loi chu ahung uvin ahile, Larry jong lunghangin, kamoise nabol uva jou a chu chulai kapan masa a phatea suhsah neiseipeh diu. Hiche laiya thil um ho hing thei a chat thei ti chu ipi a neiseipeh lou ham. Gangchal kipan uvin. Tuma ma kapotdoh le nangho toh kisin jing u tin alunghang tah in hilai chu adalha tan ahi. Hitia adalhah chu polanga hung doh doh chun achapa le ajinu dongmapa Don chu amun ahi. Aman jong Don le achapa chun ama koma chun congratulation, new job ati lhonin. Handshake anabol in le khatpa jong chun akipah tan ahi. Achapan, hepa, natoh dang thah namu phat in school a nahung ding ta hi, kei neihin sei phat ding ahilou, kei deidei nahung bol ding ahi atin ahile, achapan jong, natoh ngah ma lah lah chu kinungtoh kit hen o atin akigel in ahile. Hitichun natong ding chu thah um tan ahi. Aman jong aphei vet in ahile, Don le achapa chu kipah thanom tah lhei chu ahen ahi. Achapa hin, apa hi mi hausa tah ahi ding chu kineppi tah ahin phat in ama nunglut in, chulai natong ding chun akithah gong tan ahi. Hichea guard lui a tehse pu chun aseina a chun, chulai sunga, museum sunga thil um jouse hi lekha a kijih soh kei ahi, hiche lekha chu holdoh in lang phaten ching thei in atin ahile, Larry jong hiti chu ahol pan tan ahi. Ahol le lekha chu asim, asim in ahile, chulai a um ho hi thusim ngen ahi ti chu abonchan ahin hesoh tan ahi. Hitia aman ahetsoh a um laitah chun aloi ho chu ahung nunglut kit in ahi. Aban kit in pasalpan jan night duty ahung hi chun remote control gari khat ana sem in acontrol tan ahi. Ajeh chu chulai a skeleton tobang gungan chang rhinoceros chun adal lele dinga chu abol ahi. Hitichun ama jong abol in chu adal tan ahi sa chun. Alangkhat a laiya bang lim a kitah a khat ho mei chou chou jing ho chu 1911 lai ho chu mei khat apen ahile among kipah behseh in mei ahal in ahile, khatpa sam kiki chun kihal khah tauvin ahi. Ahinla amaho chu angol nalai chu kichom lele uvin ahile, gollhangpan hi chu achemitpi tan ahi. Jong in jong chu gollhangpa chabi chu ala in kot chu ahong in ahile, hitia ahon laitah chun pasalpa langkhat a chun Lilliput teni a kidou teni chu ahung un ahile, pasalpan kidou hon hih in, ipi a kina hon ham, tulai Meitei le Kuki bui neh lou ham atin ahile, khat teni in donse hon pon ahi. Ahinla hiche laiya window a kona mi khat ajam mang chu, banga lim kitah ho khat ajam mang chu pasalpan amu in, adal in akham in ahile khatpa hi kham tapon ahi. Ajing khovah tah in khatpa chu ahung nung tapon ahi, lamlen a hiche nisa chu kho phah pat chun nel akisoh in, gari in hiche nu nel kisoh pa chu atet mat deh in adalha tan ahi. Hitia adalhah pa chu ama lunggim tah a ahung doh in ahile, manager pan chulai mi khat hoilang gei hitam namensah ahi, chulai kona hin natoh hi nahai dei tai, nangah dei tai, gangchal a tin ahile, achapa jong chu ahung tan ahi. Achapa hi kinem tah in, chulai museum a kapa natoh ding hung ahi tia ahung laitah chun apa natoh ding ahet phat chun ama lungnom mo tah in apotdoh tan ahi. Aban in pasalpa in hiche manager pa koma chance khat vei beh neihin pe in, keiman kanungsim toh thotho ding, kaholdoh thotho ding ahi, tin atao in ahile, manager pa chu, hinge, chutia nakigel le atin chance khat chu ape tan ahi. Hiche laiya museum a natong lui numei khat hi ahung in, hilaiya view banga kitah lim khu glass sunga kitah numeinu khu ven ahoi e atin ahile, pasalpan hiche nilhah sim le achat thei jin kakihou thei hon e, hiti hin ama jong kakihoupi thei atin numeinun atahsan mong mong pon ahi. Ita nang najo nasem banga lim kitah chu kamoise tin nakihoupi dem, hilou lou sei hih in, ningol bol hih in atin ahi. Ahinla pasalpan ahi hen tahsan lou, nahung thei hen, nahung check thei hen, checking check nahung bol hen atin ahile, numeinu chun nangpa hi kavet vet le mi jou tah nahi bou ho, thutah sei nahim kati le atin, pasalpa atahsan tapon ahi. Pasalpan aiman gap nge tin kihat sel uvin numeinun adalha tan ahi. Nang toh kihou hou le kangol cheh cheh ding ahi tin adalha mang jal tai. Ahinla pasalpa in akigel in alangkhat a achapa hi lungset tah anei jeh chun ajinu koma ache tan ahi. Ajiluinu koma chun, kachapa damdam nam atil, numeinu in, nachapa hi kalungset vangin kacha ahi vangin kakoma umsah tapote, ajeh chu kakoma ama hi lungnom momo jengin akipah thei poi, kachapa lungnop mo ding kadei poi, gangchal in nachoma umsah in lung kipana ding bol in atin ahile, Pasal pan, kachapa hi museum a kapui ding kipana hinkho kamansah thotho ding ahi. Kalunghansah lou ding, kalhasetsa lou ding ahi, tin ama jong ana tohna mun a chun pui tan ahi. Achapa koma chun, Boi, tuni lha 12 chat le chulai sunga um jouse hung chat ding, ikichep khompi ding ahi, lungneo hih in, atin atilkhou tan ahi. Ahinlah chuni lha chu 12 lha tan ahi vang, alha vang chun lai a thil um ho chu khatcha chat tapon ahi. Pasal pa lungdong behseh in, Boi, kasei khel lou pi chu hung chat thotho ding ahi, atin achek lele in, Gamoi sibui nam ham o, ati tan ahi. Hitia um laitah chun langkhat a hiche lai natong lui ho chun, hilai a sunga thil ho chu ana guh jeh uva chu, masanga plan ana ngaito uva ana guh jeh uva chu, chu chat thei lou ahitai. Hiche lai lah a Pharaoh tablet khat jong chu aja guh tha jeh uva chu, hiche tablet chu akisot to ahile chu chat thei ding ahi, amahon guh doh phat in chat thei lou ahitai. Ahinlah achapan hiche chu akimudoh in, hiche Pharaoh tablet chu ala in aman jong hiche chu aheitoh tan ahi. Hitia asot toh laitah chun hiche lai muna thil um jouse chu aboncha seng chun ahung chat gam tan ahi. Hitia asotna ahung cha gam phat chun khat holoi chu ajam gam tauvin ahi. Mi kijo holoi chu lai kon chu ajam uvin, chabi chu kichoi uvin ajam mang jel uvin ahile, pasal pa chu achapa toh hiche lai museum sunga chun chabi akil den tauvin ahi. Hitia akil den laitah un apa jong chu le achapa jong chu lungdong hon in ti chu peng peng jeng in khat hon jahpi lou ve kot akil den hon tan ahi. Ahinlah lai sunga Pharaoh jong chu ahung chat tan ahi. Pharaoh chu kihoupi thei phat chun Pharaoh chu hiche lai lenggam a dinga hi lenglen tah khat ahi jeh chu, hiche pa jal a chu hiche lai a chat thei ho chu sei ngei ding chu atahsan tan ahi. Aman jong Pharaoh chu ahin puidoh in Pharaoh toh chun hiche lai a chat thei ho chu aven le khat le khat ana kisat to uvin kidel gam tauvin ahi. Hichu chu pasal pa chu apeng in, Ngai uvin, tunia hi Pharaoh toh idin khom uva thu kahin sei ding ahi. Hiche lai kona mi kijo ho thum anga chu ikihuhdoh lou uva ahile hiche lai muna thil jouse ban neicha guh ding, nangho nacha thei lou diu ahitai, tin ahi. Alangkhat a mi kijo ho chu ahung kit uvin ahile mi ni chu hiche a chat thei ho chu amen tauvin ahi. Ahinlah mi khat in Pharaoh tablet chu ajampi in gari sunga alhailut tan ahi. Hitia gari start kon laitah chun gari tyre chu ana puncture tan ahi. Ajeh chu hiche lai a Lilliput ho chun hiche tyre chu ana sut vang uva, tyre chu ana lha theh u ahitai. Hitia alha theh laitah u chun glass a numeinu chu ahung doh in ajou a kihoupi pa sakol a tou ji pa chu ahung kimu tan ahi. Ahinlah langa mi gucha khat chun sakol gari chu ahin tol le ahung lhai in ahile, ajou a sakol a tou pa chu atat bong tan ahi. Hitia atah bou chu glass a um numeinu chun candle ahal in hiche pa chu anung jop bet tan ahi. Hitia anung jop bet laitah chu aboncha uvin hiche lai mi gucha pa chu ahin dal tauvin ahi. Larry chun dal tin ahin dal in, ajeh chu hiche lai pa kha dal uva mat uva hiche lai a Pharaoh tablet chu anung mat lou uva ahile amaho hi thi pai diu ahitai. Hiti chun ama jong adal adal in a park khat a alhailut tauvin ahi. Hitia mi gucha pa park sunga alhailut chun pasal pan jong hiche pa chu asulhun ahile, khat pa chu tol a akisep mat deh tan ahi. Ama jong tablet chu anung lah in, ama chu ahin kai in, abonchau chu akihoutoh tauvin ahi. Ajeh chu hiche lai a museum a chu nung che lou uva le amaho hi khovah le aboncha mang den diu ahi phat chun, hiche lai a museum a nung che ding chun akihouvin, ban neichan ahung kitol tauvin ahi. Hitia ahung kitol u chu, ajou la numei khat nun, ahipoi, najou nasei e, tia tahsan Lalkenu chu amu tan ahung kitol u chu. Hiche phat chu ama jong, hiche gollhang pa thusei, Larry thusei atah ahi bou, tin ahin lungset in ahin tahsan kit tan ahi. Amaho jong insung chu ahung lut tauvin ahile, hitia aum laitah u chun, Pharaoh toh ana kihou laitah chu, ajou a numei tahsan Lalnu chu ahung in, ken la najou nasem katin, he o, nang hi ipi mi kitah tah khat nahi bou ve, atin. Hiche lai glass a um numeinu chu kamu nom e, atin ahile aman puiin akihousah tan ahi. Hiti chu introduce abol in ahile news aum tan. News a chun hiche lai a museum a thu umchan ho chu, ahilou le nilhah a thilsoh cheng ho chu news a ahin flash tauvin ahile, hiche lai manager pa chun Larry koma, natoh nangah ding ahitai, nang jeh a hichan hi kiminse e, atin ahile, ajing a pat in hiche lai museum ve ding chun mi ahung kikai kai tan ahile, hiche lai museum hi lentah ahi ti chu ahin he tauvin ahi. Manager pa jong gollhang pa chu anungpeh in, kasei khel uve, nang lai napan pan ding ahitai, atin ahile, ama ahung kipah tan ahi. Hiti chun ama lai kon chun natoh chu ahung kithah a pat in, ama jong achapa chu school a apui in, acha school a ache lhon tan ahi. Achapan jong kapa che ahi, tin kipah tah in, mi lah a chu introduce abol in, amani pa chang chu lai kon hin khonung man mang pan lhon tan ahi. Nilhah in gollhang pa museum a um achat thei ho toh chun concert abol uve, lam loi, la sa loi aum in, langkhat a hin mi gucha ho loi jong chu hiche lai mun a lhung thei chun apang tauvin, amaho chu concert jao lou beh chun ni langa alam tauvin ahi. Anom e, anom e, rock ding mai ti chu alam, alam uvin ahile, hiche lai alam lam u chun hiche a movie ahung kichai tan ahi. Hello loite ho, tunia film sei u hi najah nom, nangai nom a lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh uvin. See you next time.